بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай езача хана чухь да, вай тахан бӀаь зикар даьккха маьл кхайкабар, тахан тӀехьара укх кӀира даьле, Даьла кхелага дӀабирза вай бусалба нах дагалаьца, иштта, укхаза вай дахача укх шахьар чура бар, Ӏийса яхаш саг вар, машен тӀакхийтта венна вар из Ӏийса, Дала гешт долда цох. Иштта Налнаькъан цӀаькха Мултхан яха кхалсаг а, иштта вайна хьахаза Зайн-Ӏабиди йоӀ еннаяр Кушнаькъан. Из Албошнаькъан Ахьмада нус яр, зӀамига кхалсаг яр. Из сехана вайна хьахаза, къоастой вар Аюп яхаш. Дебирта, турк лаьтта, дукха наха накъаваьнна дика саг вар Аюп. КӀаьда-мерза саг вар, адам дукха дена, доккха тезет хилар, дукха тешал дар Аюпа. Мархий бетта чухь, валлахӀи, лазарах хӀама доаццашехьа, иштта цӀаьхха шиннахьа тезет хинна чу а вена, коа Ӏохайна вагӀаш, из а хоза белгало я цу дийнахьа шозза тезет хилар. Коа иштта нахаца хоза Ӏохайна вагӀаш, лазарах хӀама дар, ер цӀаьхха валар из, йоахар. ТӀаккха ераш бийсанна валар, пӀаьраска бийсанна дӀаволлар, тӀехьара езагӀа йола ханаш хилар, бага марха хилар, хӀанз вай уж Ӏохьоахабаь нах чӀоагӀа езача хана чухь Даьла кхеле бийрзаб уж. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Вай укх юртара из Гадабошнаькъан Ӏийса машен тӀакхийтта венна, укх маьждиге багӀа цун къонгаш багӀа, зӀамига саг вацар. Ца ховш нийсденна хӀама дар из, е къаракъаца, гӀалеца иштта кеглуш саг вацар из даьр. Ца ховш нийсденна хӀама дар из, из цар кхета а даь, саго дехар де ца дезаш, саго ала ца дезаш, Даьла ший духьа цхьаккха далар эцар доацаш, из моттиг, оаха Даьла духьа къинтӀера даьнна хьаергья аьнна, цар тайпан наха, боккхагӀчар, цун къонгаша, вай юрта а сий деш, хьатӀабаьхкача хьаьший а сий деш, Даьла ший духьа из болх хьабир цар, Дала ший духьа болба из. Дала ялсмале ахӀл волва цар да. Вай мархий бетта чухь цхьа пхьа дӀабаьнна хилча, вай боккхагӀчар укх чу хьоахадора-кх, массаза къахьегаш лелар вай, вай боккхий нах. Е цхьа пхьа дӀабоаларе-м, вай марха къоабал хилча санна хетар тхона, оалар цар, вай леладер Даьла духьа долаш санна. Вай леладер Дала ший духьа долда, иштта из пхьа дӀабалар а вай беш бола болх а Дала къоабалдаь белгало йойла из. Вай шера йоагӀаш йолча хана чухь, езагӀа йолча хана чухь да вай. Мархий бетта чухь да вай, мархий беттагӀа езагӀа йолча хана чухь да вай, тӀехьара 10 бийса чухь да вай. ТӀехьара 10 бийса чухь езагӀа йолча хана чухь да вай. 27-гӀа бийса я вайна тховсара йоагӀар. ТӀаккха дукхагӀа болча Ӏаламнаха из 27-гӀа йола бийса Лайлатул-Къадри бийса, цу бийса хила тарлу яхаш белгалйоахаш я. Дала из бийса лаьрхӀачарех, цу бийсан Ӏибадат дечарех долда вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من قام ليلة القدر», Лайлатул-Къадри бийсан этта саг, «إيمانا واحتسابا», иман чухь а волаш, Дала шийна из йоаллалга дог тешаш, из кхетадеш волаш, «غفر له», цу сага гешт дергда-кх, «ما تقدم من ذنبه», хьалха дӀа мел дахача цун къиношта Дала гешт ма дергда цунна, йоах. Хьал из доккха совгӀат да вайна, тховсара бийсагӀа вайна аьттув боллаш беса пайда баккха хьажа деза вай. Иштта из Лайлатул-Къадри бийса хьоахаеш метте пайхамаро аьлар: «هي في شهر رمضان», мархий бетта чухь я шоана из, «في العشر الأواخر», тӀехьара 10 бийса чухь я шоана из, аьнна, иштта хьоахадир. «ليلة 21», 21-гӀа йола бийсагахь лораелаш из, «أو 23», 23-гӀа йолча бийсагахь, «أو 25», е 25-гӀа йолча бийсагахь, «أو 27», е 27-гӀа йолча бийсагахь, «أو 29», е 29-гӀа йолча бийсагахь, «أو آخر ليلة من رمضان», Рамазан беттагӀа. Рамазан беттагӀа 30-гӀа йолча бийсагахь лораелаш, аьнна. «من قامها احتسابا», цун дозал довзаш этта саг, «غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر», хьалха дӀа мел дахачоа, тӀехьа тӀа мел доагӀаргдолчоа Дала гешт дергда шоана яхаш, иштта хоза йийца бийса я вайна из. Лайлатул-Къадри бийса, Лайлатул-Къадри бийса. Дала вай пайхамара даь совгӀат да ер, вай пайхамар хинна вецаре, Лайлатул-Къадри бийса хургьяцар. ХӀана? Дала вай пайхамара шийга Къуръан доссадаьр ва. Лайлатул-Къадри бийса Къуръан доссадаь бийса я из. ТӀаккха вай пайхамара беркат да из, Дала вайна даь дика да из, Дала вайх баь къахетам ба из. Из Лайлатул-Къадри бийса хьоахаеш метте Дала Къуръан тӀа йоах: «إنا أنزلناه», из Къуръан доссадаьд оаха, «في ليلة القدر», Лайлатул-Къадри бийсанна. «وما أدراك», хьона хац, йоах Дала вай пайхамарга, «ما ليلة القدر», Лайлатул-Къадри яхар фу бийса я? ليلة القدر, Лайлатул-Къадри яха бийса, خير, дикагӀа я шоана, من ألف شهر, 1000 шу беттал дикагӀа я шоана из яхаш, Дала Къуръан тӀа вайга ха боах вайга. إنها ليلة ذات قدر وشرف عظيم. Дала ший кхел оттаеш йола бийса я из, йоккха сийлен бийса я из. فعملها, цун чу Ӏамал яр, цун бийсанна ура латтар 1000 шу беттал дикагӀа да-кх. Из 1000 бутт яхар фуд? Вай е теркалдеш дола бусалба Ӏаьдалах дар теркалдича, 83 шу да из. Саго дукхагӀа дунен чу йоаккхаш йолча ханах ха я из. Хьал 83 шера Далла Ӏибадат деш миссел маьл хул цун. ХӀанз вай лоархӀаш дола, милади дола е ха теркалйича, 81 шуи 4 бутт ха яьккхача миссел шин беса ха теркалйо цун. Хьал иззал боккха болх ба цхьан бийсан Ӏибадат дича, цу мел йолча ханага Ӏибадат деш санна, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан ура латташ Ӏибадат деш сага хулаш бола Далла маьл лу, из цхьа бийса бахьанца. Дала, فجعل الله تعالى فضلها عظيما, цун маьл, цун дозал Дала доккха даьд шоана, بمضاعفة ثواب العبادة فيها, цун чу Ӏибадат дар совдаккхарца. Хьасанул Басрийс йоах: إنها الليلة التي, из бийса я шоана из, Дала къайле гучатоайойла цу овлияий, يفرق فيها كل أمر حكيم, Дала масса бола болх къоастабеш йола бийса я шоана из, فيها يقضي الله تعالى كل خلق وأجل, масса долча халкъа Дала ший кхел соцаеш йола бийса я шоана из, Ӏоажалаш совцаеш йола бийса я шоана из, ورزق, рузкъ декъаш соцадеш йола бийса я шоана из, وعمل إلى السنة المقبلة, тӀайоагӀаш йола шу хьакхаччалца Ӏамал наьха соцаеш йола бийса я из. Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: يكتب في ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан, ما يكون في السنة من موت وحياة ورزق ومطر. Лайлатул-Къадри бийсан Дала язду шоана, шера хургдола валар язду шоана, шера хургдола дийна хилар бер хьадер язду шоана, рузкъ язду шоана, сигалара ӀодоагӀаргдола доккха меттел язду шоана Дала. Иштта моттиг йолаш еза бийса вай шийна чухь дар. Дала из бийса дӀакхийначарех долда вай. 77-гӀа йола бийса ма йий, укх бийсанна, из бийса Дала нийсйой, деррига Даьла кара ма дий, бийсанах пайда ийцачарех долда вай. Хьал йихийса ха дукха яц вай. Мархий бутт укх шера миссел вӀалла сиха баьлла баьларий хьогӀ ер. ЧӀоагӀа сиха мархий бутт дӀабаьлар вай. КӀезига денош мара дисадац вай. 29 ди хьакхоачашдергда вай, 29-гӀча дийнахьа саррахьа, нагахьа санна вайна бутт бӀаргагора хабар хьахуле, мархаш доастаргда вай, нагахьа санна бутт хьахинна хабар ца хуле, 30 ди хьалдузаргда вай. Тахан 26-гӀа ди да, кхоана 27-гӀа да, 28-гӀа кӀирнах оршот дийнахьа саррахьа хьавӀашагӀкхетаргда вай, нагахьа санна бутт хьахинна хабар хуле, вай марха къоабалдувцаргда вай, цу сарахьа доасташ мо кийча моттиг ергья вай, ца хуле нагахьа санна 30-гӀа дола ди хьакхаьча, хьакхоачашде вай болх бергба вай. Ӏийд да вай массаза деш бесса 9 сахьат долаш дергда вай. Нагахьа санна 29 ди кхоачаш хинна хуле, шинарча дийнахьа Ӏийд дергда вай, нагахьа санна 30 ди хьалдузе, кхаьрача дийнахьа Ӏийд дергда вай. Йихийса ха дукха яц вай, боккъала вай Ӏибадата, Ӏамала мело ма е. Вайна юкъе хинна а хинна, сохка Даьла кхеле дӀабийрза нах, тахан царех цхьа саг юхавоалача, бӀарг цӀазан тохача юкъа бийсан ха йоаергьяр цар. ХӀана, иззал цун дозал дайзад царна. Укхун дозал Дала е марха мел деза да аьлча, الصوم لي, марха са да шоана, وأنا أجزي به, аз айса бекхам лургба шоана, аьнна, Дала хьагуш ца доаккхаш, иззал деза долаш латташ да из марха. Цудухьа вай бийсаш дийнъяь йола хӀама де, къиямул-лайл адам чӀоагӀа хоза латт вайна. 600 саг, 700 саг бийсан 12 сахьат даьлча хьа а вена, Къуръан чакхдаьнна Дала доал вай. ХӀанз Къуръан чакхдоалаш йихийсача ханашка хьа а латт. ХӀанз тховсара, кхоани, ломи, кхаь бийсан дийшача Къуръан йисте доал вай. ТӀаккха из мел дола адам ура латташ йисте доал Къуръан, хӀара хьалха латташ вола имамас хьарф Ӏа мел дешача хана Дала дика язду царна, цхьа дика 10 дикан йист долаш. Амма бакъда Ӏаламнаха-м 100 диканга, 1000 диканга совдоах уж, йоах. Хьал иззал доккха диканга кхоачаш Къуръан да вай дешаш латташ. ЭгӀа-магӀа а вай цхьа тоаба хоайаш, кхоачам боацаш кагий нах совбувлаш, йиъ тоаба хоаяьяр вай укх шера, 12-12 зӀамсаг волаш. Кхы а пхиъ, ялх, ворхӀ тоаба совйоалаш, иззал кагий нах кхы а деша ӀотӀахайшаб вай. Дала ший духьа долда цар мел дар. ЙихӀе дисача денош ший аьттув болчо ший закат дӀале. СагӀа дисачо сагӀа ца луш, байнаш дахьарга дӀакхоачаш долаш сагӀа дӀале. Дика мел долча хӀаман тӀехьа совдовла деза вай. Марха сахь дий вай луш дола, кӀа да вай, вай юрта, вай шахьар чу, вай мехка бахаш бола нах, дукхагӀа бола, буаш бола кхача кӀа да, вай лургдар кӀа да, дӀакхайкадергдар. ДезагӀдар из да, цӀенагӀдар из да. Амма бакъда кхыча мазхӀаба тӀатайжа ахчанга вала йиш йолга хьоаха ма даьдий вай из. Цхьабола Ӏаламнаха-м ахчанца деннар тӀехьагӀа аьттув баьлча, ший аьттув хам беце, кӀица юха дехаш дӀадаккха из, йоах цхьаболча Ӏаламнаха. ХӀана аьлча кӀинца дар из да, пайхамаро хьааьннар из да, дӀалуча хана цӀена хьадоаккхаш дӀалелаш. Аз неддар укх шера парз мархий беттагӀа сайна тӀера парз марха сахь даккха, е кӀа Далла Аллаху акбар аьнна, дӀаоалаш, пурам хьадеха, аьттув болаш вола, мотт ховш вола дезалхочунгара пурам хьа а дехаш, хьа а доаккхаш, ше дӀахьоча хана ше дӀадихьа, согара парз марха сахь дера са а, са дезали къоабалдаь дӀаийцарий Ӏа, ийцар аз оалаш, иштта дӀалургда, е викал ваь саг дӀавохийтаргва. Нагахь санна арахьа вале, дӀадала аьттув боацаш саг вале, укхаза дӀалургда, цӀавеша декхаш хьадоаккхаргда цо, лаьца воаллаш вале, арме вале, моттиг яле. Амма бакъда ше волча метте дӀадалар цунна декхар иштта да. Кафаратан долаш дола хӀама, кафаратан воккха саг вале, е могаш воацаш, дарба хургдоацаш унахо вале, е бер бахьанце хьаделлехь, хьадаьчул тӀехьагӀа марха дохадаь кхалсаг яле, кафаратан 600 грамм йоах, 1 кила хийла из. Из иштта дӀалургда цо, из кафаратан лаьрхӀа. Нагахь санна вешта ца могаш вола саг вале, ший дегӀ бахьанце берах кхераш йоацаш, ший дегӀ бахьанце кхалсаго марха дохадаь дале, цо декхаш юхакхаба деза, вийзача юхакхаба деза, наькъа водаш дохадаь дале, цӀавеша юхакхаба деза. Амма бакъда воккха хинна, кхаба могаш доацаш из вале да шоана вай яхар. Лораш хьааьнна, цун дегӀа зе даргдолаш, лазар долаш вале да шоана вай яхар. Цу мочара кафарат лургда. Кафарат боккха боарам бац. КӀа марха сахьа боккха боарам бац, 2 кила 400 грамм я из, 3 кила хьайойла вай цох, цӀена хургдолаш. Тарахье кхы а белгалдоаккхаргда вай из. Ца ховр дӀа а хоатташ, из моттиг хьае еза вай. Вай укх чу дахаш дале, Назранерча наха, вай юрта, вай шахьар чу дала деза, амма бакъда укх чу миска саг коравоагӀаш веце, кхычахьа миска саг юхе волаш дӀаарадоаккхаш, кхычахьа дала мегаргда миска саг веце нагахь санна. Миска саг хьакоравоагӀаш вале, укх чу дӀадала деза. Закат болх иштта ба. Дала ший духьа долда вай мел леладер. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله، وأولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، لا تيأسوا من رحمة الله. Даьла къахетамах дог дала йиш яц вай. إنه, болх ба-кх, لا ييأس من روح الله, Даьла къахетамах дог далац, إلا القوم الكافرون, кераста нах мара. فاشتغلوا بطاعة الله في آخر شهر رمضان. Ер Рамазан бутт чакхбоалаш тӀеххьара Къахьега укх мархий бетта Далла мутӀахьа хиларца. ХӀана аьлча, إن العبرة, теркам лацар, بالأواخر, юхера чакхвоалаш йолча ханаца да. فكم من عاص, массане Далла Ӏаьса хинна саг ва, تاب إلى ربه, ший Даьлага тоба даь, وأطاع, Далла мутӀахьа хинна, فأدركته عناية الله في الآخر, тӀехьара чакхвоалача хана цо из болх бар бахьанца Даьла къахетама из чу а ваха. فاجتهدوا, къахьега, رحمكم الله, Дала къахетам болба вай массанех а. وأكثروا, дукха де, فيما بقي من هذا الشهر, укх бетта йихийсача хана чухь, من الطاعة, Далла мутӀахьа хилар, والذكر, Даьла хьоахавар, والاعتكاف, иӀтикаф дар, والاستغفار, Даьлагара гешт дар дехар. فاقتدوا بنبيكم في الصيام والقيام, марха кхабаргахь, ура латтаргахь пайхамара тӀехьа дарза, والصدقة, сагӀа даларгахь, والخير, дика хӀамангахь. وأقبلوا على فرائض الله, Даьла парзашта тӀадерза, وتقربوا إليه, цу Далла дӀагарга гӀо, بكثرة تلاوة القرآن, Къуръан дукха дешарца. وحاربوا ما استطعتم, шоай низ ма кхоачча низ бе, شهواتكم, дегӀа безамашта. وضيقوا مجاري الشيطان, шайтӀа лелаш йола моттигаш готде, пхаьнаш готде, хӀана аьлча пхаьнашта да лелаш да из шайтӀа. وداوموا على طاعة الله, Далла мутӀахьа хиларца, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа даим хила. واستقيموا في دينكم, дингахь нийсле. وليكن رمضان, мархий бутт хилба, حدا, доазув хилда из, فاصلا بينكم وبين المعاصي, вайнеи вай хьалеладеча Ӏаьса хӀамашта юкъе доазув деш хилба вай мархий бутт. فإن المعاصي, Ӏаьса хӀамаш, تزيل النعم, ниӀмат дӀадоаккхаш да шоана, паргӀато, халонга хувцаш да шоана. وكونوا مسلمين, бусалба хила деза вай, حقا, бакъонцахь, ومؤمنين صدقا, бакълувш дола иман дола нах хила деза вай. تعبدون الله, Далла гӀулакх деш, في كل حين, масса йолча хана чухь. حتى تكونوا, воаш хургдолаш, воашаш хургдолаш, من أولئك الذين, цу нахах, малагӀаш бар уж, يستمعون القول فيتبعون أحسنه, ладувгӀаш, дикагӀдар хьаэцаш болаш болча нахах хургдолаш. Дала Къуръан тӀа йоах: الذين إذا ذكر الله, Даьла хьоахавича, وجلت قلوبهم, шоай дегаш кхералуш бараш ба уж, وإذا تليت عليهم, царна тӀа, آياته, Даьла аяташ дийшача, زادتهم إيمانا, иманагахь совбоалаш бараш ба уж, وعلى ربهم, шоай Далла тӀа, يتوكلون, болх бехкаш бараш ба уж яхаш, Дала Къуръан тӀа хьехабеш болча нахах воаш хургдолаш дикача хӀаман тӀа хила деза вай. ولا تكونوا, вай хила йиш яц, من أولئك الذين, цу нахах, يصومون في رمضان, мархий бетта марха кхоабаш, ويهتدون, мархий бетта чу нийслуш, فإذا انقضى شهر الطاعة والغفران, Далла гешт деш бола, Далла мутӀахьа хулаш дола адам бутт дӀабаьлча, رجعوا إلى الضلال والعصيان, тилларгеи Ӏаьсаленгеи юхаберзаш болча нахах тара хила йиш яц вай. وكأنهم, шоаш болаш санна, غير أولئك الذين كانوا بالأمس, сехана, صائمين قائمين, дийнахьа марха кхоабаш, бийсанна ура латташ бола наха шоаш хам бале а, царна тара боацаш санна, خاشعين لله رب العالمين, Даьлах кхера а кхераш мархий бетта чухь, мархий бутт дӀабаьлча, Даьлах ца а кхераш, цу нахах хила йиш яц вай. إن الله تبارك, беркате вола АллахӀ, الذي تعبدونه في رمضان, Рамазан бетта чухь вай Ӏибадат деш вола АллахӀ, هو الإله الموجود المعبود, вола волаш, шийна Ӏибадат деш вола Даьла ва-кх из, في شوال, укхунна тӀехьа боагӀа шаввал бетта чухь, وغير شوال, шаввал боацаш моллагӀа кхыча бетта чухь а. فاتقوه, цу Даьлах кхера, في جميع الأحوال, масса долча хьалашкахь. واعلموا, ха, أن شهر رمضان, Рамазан бутт, قد مضى, дӀабахаб шоана, وما بقي, юхе биса бац, إلا أيام قليلة, кӀезига денош мара. وهو, из мархий бутт, إما حامد, е хоастам беш, вайна тешал деш хургба шоана, لصنيعكم, вай хьадаь долаш долча белхашта. أو ذم, е вай во могадеш хургба шоана из, لتضييعكم, вай мархий бутт зехьа боабар яхаш, е вонца вайна тешал деш хургба шоана из. فيا سعادة, даькъала хилар да-кх, من أحسن صيامه, ший марха кхабар хоза деш сага, وقيامه, ший бийсан ура латтар хоза деш сага, والتزم تعظيمه, из мархий бутт безбар тӀаийцача сага, واحترامه, цун хьурмат дар тӀаийцача сага. ويا خسارة, даькъаза валар да-кх, من أساء فيه, цун чухь во деш сага, الصيام, марха кхабар, والقيام, бийсан ура латтар, وقضاه, из бутт чакхбаьккхачун, بين اللهو, сакъердамеи, والمنام, набара юкъе дани. فيا أيها الصائمون, хӀай марха кхоабаш дараш, تداركوا, хьалдиза, ما فرط منكم, вай кӀоадо яь дола хӀама, بالتوبة, тоба де, وصالح الأعمال, цӀена Ӏамал еш, فإن الله, лакха вола Даьла, يحب التوابين, тоба дераш дукха безаш ва Даьла. وصلوا الأرحام, гаргалолаш хотта вай, وواسوا الأرامل واليتامى, да тӀа воацаш бахаш бола дезалашка хьожаш, царна шортто еш хила, والمساكين, мискача наьха теркам беш, мискача нахага хьожаш хила. Дала Къуръан тӀа ма йоахий вайга: إن الحسنات, дикаш, يذهبن السيئات, вонаш дӀадоах шоана. ذلك, из-м, ذكرى للذاكرين, хьехам бечарна хьехам ба шоана из. Вай гаргалолаш тоае, мархий бетта дикагӀвар ва шоана, ийгӀа вагӀар волча дӀа а дахе, салам дӀа а дале, дӀа чу даьле, чай-пела мале, хьайна из къинтӀера ваьккхе, хье къинтӀера ваьккхе юхавола. Вай гаргалолаш тоаергйола оагӀув е, Дала вай Ӏамал къоабалъяр воаш дезе. Ӏайшата дийцад-кх хьадис, пайхамар тӀехьарча хана чухь мишта вар: أنه كان يجتهد في العشر الأواخر, тӀехьара 10 дийнахьа къахьегаш вар из, من رمضان беттах, ما لا يجتهد في غيرها, кхыча хана къа ца хьеггача беса укх тӀехьара деношка къахьегаш вар из. ХӀана? لأنها خواتم هذا الشهر المبارك, беркате болаш болча укх бетта тӀехьара чакхйоала ха яр из. وإنما الأعمال, Ӏамал-м, بخواتيمها, хьа чакхъяларга хьежжа Дала теркал еш я хьона. ولأن فيها, цу тӀехьарча ханашкахь, ليلة القدر бийса я шоана, التي, из бийса я из, هي خير من 1000 شهر, эзарча беттал дикагӀа йолаш я. Элчано ма йоахий вайга: من قام ليلة القدر, бийсан этта саг, إيمانا واحتسابا, иман чухь волаш, цун дозал кхетадеш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт дергда цунна, йоах. Дала царех долда вай. وأخرجوا صدقة الفطر, марха сахь дӀалуш хилалаш. وأحيوا ليلة العيد, Ӏид бийса дийна елаш. فمن أحياها, из Ӏид бийса дийна яь саг, لم يمت قلبه, цун дог леда ма дац шоана, يوم تموت القلوب, дегаш леш дийнахьа. وسارعوا إلى مغفرة, Даьлага гешт дар сихо е, йоах вайга Дала Къуръан тӀа, عز وجل. من ربكم, шун Даьлагара хинна долаш дола гешт дар сихо елаш. وجنة, ялсмаленга сихо елаш, عرضها, ший шерал, السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш миссел шера йолаш йола ялсмаленга сихо е. Иштта ялсмале я шоана из, أعدت للمتقين, Даьлах кхераш болча наха Дала кийчъяь хинна йола. عباد الله، سيذهب التعب, укх деношка вайна хьатӀайоагӀаш йола хало, вай кӀаьддалар, из дӀагӀоргья шоана, мархаш дӀадаьлча. Амма бакъда, ويبقى الأجر, йоал-м юхаюсаргья, кӀаьдвалар-м дӀадаргда, йоал юхаюсаргья. إن شاء الله, Дала лайна далехь. Дала мархий бетта йоалах кхедолда вай. Лайлатул-Къадри бийсан дакъах кхедолда вай. Дала вӀаший гаргало тоайойла вай, вӀаший къинтӀера дола иман, товфикъ лолда вайна. Дала вай могаш-маьрша долаш яха юха а йоалайойла вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.